Aduh, luar biasa, akhir polih tiang ada rayah niki ring jeroné Eka. Dengan nggih, dini nggih yang hebat tuh. Satu-satunya wilayah di Seribu Pati ada céléng sing ngidang nampah dua gedé itu kan. Nggih, mara gede yang paras. Monto gedé céléng. Makanya dia hebat tuh. Apa mau yang hebat, bani dia orang hebat. Perkembangan ada sing 2 tahun biasanya pengayah ini. Jani bo ngidang bin merajan, bo baru, bangunan bo ngidang baru, yan bo nyak kéné nyama titiang ikut berbangga menjadi orang Bali. Tepuk tangan. Kadang iraga di Bali itu penting kéné, Bu. Pang ten hidup itu di Bali itu SMS. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Yan bo lacur, nyama gedé, yan bo sugih, nyama irian. Tapi yan bo ngidang kéné saling mendukung, bo nyak kena trepes, tiang dari pergino kena trepes, Bu. Ini bo ada 2 tahun bo ada. Keto. Kemudian kayun buat. Artinya kan maan dia ngigel akhir ini ulian trepes banyak bekerja keras, nah. 200 demen ati, penyanggra luwih. Mara kadini bo, Pak, napi wedang, napi téh. Sanggra kekak dan itu. Ajak ngotot yang uling jam 7, dia ngotot sampai jam 9. Tadi kenyal bibih dia masaut. Ini dia ajak kak, dia kalau ngigel, kak. Ngotot, kak, ajak, kak. Oh, kita ni, malu nyak ngoyong, kak. Tapi demen nanti ada nak tua yang peduli gitu. Ya, diri yang ada penglingsir, nyak sehat gitu, ya demen ya. Karena dia yakin. Ya, ada né titiang, ada né Eka, ada né ini sing ada lén lepas ané madan penglingsir ané ada niki. Tanggal tiang niki ibu-ibu tiang demen, Bu, Bu. Sehat-sehat, Bu, nggih. Jadi yang nyuman sayang kan méménnya, Bu, semakin ya galak tiang semakin demen. Benanya mémén tiang nengil kayak kenyang batin dia. Nggih, asal nu semang-semangnya, "Bel, bangun pagi, demen tiang," berarti segar ya. Benanya mémén tiang magelur sing ada. Kita buat yang lo ke kamar bawa kan. Jam mémé ketok. Kita benyah pati baru. Makanya méménnya semakin galak, ya semakin demen. Karena itu membuktikan ia tuh segar. Kadang kala kan ada kata mémé itu cek munyi gitu, gitu, wah mémé ini. Jangan salah, nak tuh menunjukkan dia segar kan sih.